Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kita ketemu lagi dengan Atta Toys. Wah teman-teman, di depan kita ada apa ini ya? Ada banyak sekali mainan. Wah keren. Coba kita lihat satu persatu ya teman-teman. Ini ada mobil truk. Wah, mobil truknya warna kuning. Dan ini ada mobil ekskavator, teman-teman. Wah, untuk apa nanti ini ya? Wah, dan gak ketinggalan teman-teman. Di sini ada kereta api berwarna hitam. Kereta api uap. Wow. Dan juga ada gerbong barangnya nih, teman-teman nih. Wah. Ini ada gerbong penumpang. Total semuanya ada 4 gerbong teman-teman. Ini nanti bagusnya dibuat apa ya teman-teman ya? Sebentar, gimana kalau nanti kita buat terowongan kereta api? Oke teman-teman, let's go. Nah teman-teman, sekarang kita mulai susun ya legonya. Kita susun satu persatu. Nah ini tadi kakak sudah menyusun sebagian, tinggal kita tumpuk-tumpuk saja ya teman-teman ya. Kita tumpuk di bagian sisi kanan rel dan sebelah kiri rel teman-teman, dan kita hubungkan keduanya di tengah-tengah. Oke. Wah, udah hampir jadi nih teman-teman. Sekarang atasnya kita kasih menara ya, biar keren. Jangan lupa teman-teman, kita kasih penjaga menaranya untuk mengawasi kereta apinya teman-teman. Nah sekarang udah jadi nih terowongannya teman-teman. Wih mantap, keren, warna-warni. Ada penjaganya juga di atasnya teman-teman. Wow. Nah supaya lebih keren lagi nih teman-teman, ayo kita buat 2 terowongan teman-teman. Nih tadi kakak udah buat satunya lagi. Sekarang tinggal kita pasang nih teman-teman di atas rel kereta apinya. Terowongan yang satunya kita pindah di sebelahnya ya teman-teman, supaya ada 2 di sisi kanan dan juga di sebelah kiri teman-teman. Oke mantap. Sekarang tinggal kita coba nih teman-teman untuk kereta apinya, mencoba di terowongannya. Wah kereta apinya udah lewat teman-teman. Wah menabrak Lego. Waduh gimana nih? Wah Legonya terdorong di atas rel teman-teman. Waduh Legonya nggak mau keluar dari rel. Wah bahaya ini teman-teman nih. Bagaimana ini? Wah bahaya. Nanti bisa terguling kereta apinya nih teman-teman, kalau jalurnya tidak dibersihkan. Mari kita bersihkan jalur kereta apinya dulu ya teman-teman, supaya kereta apinya aman melintas di atas rel. Oke. Wah ada truk kuning datang teman-teman. Dia mau ngapain ya? Apakah dia mau membantu kita untuk membersihkan rel kereta apinya nih teman-teman? Ternyata dia bawa teman teman-teman. Ada mobil ekskavatornya. Alhamdulillah ada bantuan datang. Wah pekerjaan kita jadi cepat selesai nih teman-teman. Oke kita bersihkan jalur rel kereta apinya teman-teman. Kita angkut legonya satu persatu ke dalam truk teman-teman, sampai truknya penuh, dibantu oleh ekskavator teman-teman. 1, 2,
3. Wah, ternyata cuma muat 3 nih teman-teman. Wah, oke, nggak apa-apa ya. Sekarang kita pinggirin dulu ya, menggunakan mobil truknya. Bum bum. Gludung. Kita masukin lagi nih teman-teman. Wah, semoga pekerjaan ini cepat selesai ya, biar kereta apinya bisa melintas lagi. Brem brem. Tit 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 tit. Dung. Wah, alhamdulillah nih teman-teman, jalur kereta apinya sudah selesai kita bersihkan. Sekarang kereta apinya melaju dengan lancar. Mantap. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Sampai ketemu di lain waktu. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.